بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نبهني فيه لبركات أسحاره، ونفر فيه قلبي بضياء أنواره، وخذ بكل أعضائي إلى اتباع آثاره بنورك يا منفر قلوب العارفين. 18. günün duası. İlahi, beni bu ayda öz seherlerinin bereketi için oyat. Kalbimi öz ışıklarının ziyası ile nurlandır. Bütün ezalarımı o nurun ziyasında sabit kıl. Seni öz nuruna ant veririm. Ey ariflerin kalplerini ışıklandıran Allah!